thla cang ko seh. The Chinland Post a rak kan zohtu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi US election kong he pehtlai in atu tiang a cang cuahmahmi a thil boruak kha Pu Van Ceu he chikkhat te amah i a hmuhning le atu i Donald Trump zong nih khan hi thimfung an thlak dan le vei hi a dik lo ti bantuk taza ka cuai lai ti bantuk hna a ti tikah khan thil a theimi kanmah nakin hi kanmah ramkip in hika hi thei kan duh ngaimi si tikah mah US lila in Pu Van Ceu nih a hmuhning le atu zeidah cang cuahmah ti kha amah kha biaruahnak ka van neinak si lai. Hi tu bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Si ka lawm ve keimah zong caan. A pakhatnak ah keimah lei in van hal hmasa ka duhmi cu atu i US election atu i thimfung an thlak ning mu electoral vote ti bantuk le zapi lei nih thlak thimfung kong le kha bantuk umtu dan te kha a tlangpi na van kan chim hmasa ta kho hnga maw? Si US thimnak hi primary nai thok te. Atu i president thimnak te hna zong hi primary tahchunhnak Republic zong hi anmah dang tein primary an thim hmasa i kha anmah primary a tlingmi kha party aiawh in te khan thimnak tuah kal i i atu in a van ka halmi electoral vote timi kha cu state pakhat i milu a minung zat in seat vote kha ziat dan neih timi kha pek cio si. Tahchunhnak ah Indiana hna hi kan nih hi vote thleikat kan nei kan minung population zat in. Cun tahchunhnak ah California hna khi million tam tuk an si tikah atu i electoral vote kha 50 nei. Khakha vote kha um i atu umzia cu tahchunhnak ah Indiana i hin Trump le Biden khan a zuam i tam deuh a teimi paoh nih khan a dihlak in lak si ko, hleikhat ning khan lak si. I ṭhen um lo. Mah kha hleikhat kha atu i electoral vote minung hleikhat tikah fei ah tu i cunglei electoral vote kan tei mi hna nih khan federation kha va thlak si ko, a teimi nih khan mah le party teimi kha va thlak cio si. Le mah khakha umzia cu electoral vote cu khakha kal dan deuh kha si ko. IO it president direct in kan thim lo tinak si. Khakha electoral vote kan thim khan ha tu nih khan president kha vote an va pek an va pek ve ṭhan tinak si. Kan i lawm tuk. I atu ah hin Donald Trump lei nih khan tei van tei tlong kha a zumh ngai ve nain atu thil boruak ah khan Joe Biden nih khan a tei tei a tei ti awk si cang. I mah kong ah khan zeitindah Donald Trump lei zong siseh tu Democratic lei nih teh matak khan ningcang loin an tuahmi a si taktak maw, a fiang ngaimi thil a si maw timi kha maw nang na hmuh ning te. Ahcun a rawk kho ma atu election a rawk kho ma. Oh, si thil ningcang lo um lo timi hlan deuh khan te. Atu US na thei bantukin state 50 um i Hi state 50 chungah hin a zungzal deuh in blue state, red state timi a Democratic le Republic an tin pengnak state hi um i sinain tutan ah hin state 12 swing state ti si battleground ti zong si mah hi hi biatak te ral an dohnak tei ai teimi paoh nih hika hi president tinnak hmun deuh ka si. Le zahan zan tiang ah khan hlei zan zinglei pakhat pahnih tiang ahcun atu battle battleground kan timi swing state 12 ah chungah khan paruk hrawng ah hin cun Trump nih a tei dih a lonh dih. Cun a tangmi tu tu chun i battleground kan timi state dang zong khan a lonh dih. I zahan zan tiang ah khan vawleicung pumpi nih kan ti cun kan pal lai lo. Zakhat ah 90 nih cun Trump nih a tei ti kha zumh dih. Amah Trump lila zong nih ka tei cang ti bantuk a ruah i bia zong kha chim i thaizing lei cun celebration kan tuah lai kan tei ko lai ti kha bia zong a chim manh. Cun Biden zong kha bia cu chim nain a kan sung rih lo vote tu ca dih tiang kan rel ko lai ti lei khin thachia ngai cun a chim. Le hei ka hei chim duhmi cu hen zan zinglei pahnih tiang hi Trump nih a tei ti kha vawleicung pumpi in zumh a si cang. Sinain zinglei an van rel tikah tuzing ah tuchun hrawng in a van i thleng ṭhanmi cu Wisconsin timi le Michigan state kha vote hra le vote hlei leinga a neimi state khan si. Kha state ah khan Trump nih 2.2% hrawng in a teinak kha a van i thlen i Trump vai Biden tu nih a van lonh ṭhan. Cucu zeidah si tiah cun atu lio hi pandemic COVID ruangah cu hlan i vote thlaknak hmun ah thla loin mail in ballot an ti cabawm in a thlami tampi an um. Cun early voting an ti tuan deuh ah vote a rak thla chungmi tampi um le khakha US ram pumpi chungah million 100 deng nih vote thlak ni hlan ah vote an rak thlak cang. Le kha vialte kha an hmu deuh an rel ti tinak ti bantuk deuh khan a si. Zahan zan i vote an relmi kha a hmun i vote an thlakmi vote deuh kha an rel i tuchun i an rak relmi kha mail cabawm le tuan deuh thlakmi kha an van rel tikah kha an thlakmi kha Democratic lei thlakmi deuh lawng te kha si i Trump lei kha a kai ti lo. Kha tikah khan kha bantuk a va tu i game kan ti lai cu. Hopo nih Trump nih a tei cang ti a zumhmi kha a van i thleng ṭhan. Le tuzan lei tiang khan van rel dih tikah atu i state pahnih Wisconsin le Michigan kan timi state kha Trump nih tei rua lai kan timi kha Biden nih a van tei ṭhan tikah puai a dih kan ti lai cu ralduknak a dih khan kha si. Tu khan Nevada timi seat paruk a neimi electoral vote paruk a neimi kha an phuang lo nain khakha cu Biden nih tam tuk a teinak si. Tu atu ning ah hin cun vote an relmi hi rel thlu lomi cu tampi um nain Biden nih tei ko ti kha zumh a si cang. A ruang cu Pennsylvania ah hin vote hi 70 dengmang 70% hrawng a tla cang i sanan hi chung ah hin million pakhat hrawng hi mail in ballot cabawm in an rel an rel rih lomi um ti si. Le atu ning ah cun mail in ballot cabawm in a thlami hi Democratic lei kam deuh si dawh an si. A ruang cu COVID ruangah ti kha zawtnak chawnh ding le vei a kal lai ti ruangah khan mail deuh hin an ṭang ti khan zumh si. Cun campaign lio zongah Trump hi biatak tein ani cu campaign ah za minung minung tampi a bubu in chuahter in heh a au. Sinain Democratic nih an veimi cu mail in vote pek ding ka heh biatak tein advocate an aupi. Khakha an strategy a dang. Republic nih Trump nih a hmun bak ka len heh mipi thathawhnak kha au au e. Minung an tam taktak. Sinain Democratic nih an strategy a rak dangmi cu mail in heh cabawm rak thlak kha an strategy a rak si ti kha tu hin a van lang. Kha tikah tu i a hnu i vote an relmi vialte kha Democratic lawng van si tikah khan nih khan a hnu ah game atu vialte thil sining a van thlen caah tu hi Biden na tei la te zum si. Atu na biahalnak zawn ah khan tu zei ruang ah dah khatin rian rang tuk in battle battleground kan timi swing state 12 chungah pakua pariat kha cu zahan zan ning te na kal dih ko. Sinain atu state pathum a tangmi ah hin zinglei bak in pakhat hmanh kal ti lo ai thlen tikah khan lunghrinnak an nei. Pakhatnak Pennsylvania state ah hin zeidah pakhat an zum lonak ti ahcun vote an thlaknak hmun ah hin vote an rel ning an tuah ning a dik ma dik lo tiah hika hin observer a zohtu a ngiatu minung um hna seh tiah chiah an timmi kha hika Pennsylvania nawlngeitu nih an duh lo an vei hna ti si. Cun zumlonak te a cabawm ngan piin vei hna an vuah timi kha va um a biapi cu observer a zohtu a ngiatu um loin an mah tuah tikah hi hi dik dik lo kan thei lo kan zum lo ti kha pakhatnak kha court ah challenge an timmi si. Le cu hnu ah vote rel hnu ah vote a ra ṭhanmi a phanmi rel lo ding ti bantuk te hna kha an rel ma rel lo. Cun stamp um loin voi voi la stamp lo in vai huan tuk te hna an rel mi um lo ti kha zoh an duh lai tiah ka ruah. Cun mail in ballot si tikah hin atu ah biavai a chuak pahmi cu mithi mi zong vote kha vote piak khawh si kan thei lo ti kho um kho. Tahchunhnak Kawlram lei ah mithi mi zong vei ah cazin ah i tel timi kha tampi a rak um bal. Kha bantuk zong kha um kho ti kha zumh pah si tikah kha kha court ah an chuahpi hi hi zoh i court i challenge tuahnak pakhat kha state si. Cun a dang state pahnih ah Wisconsin le Michigan zong kha kha bantuk hi ai lo ṭhiamṭhiam in court ah chuahpi an tim le anmah state federal court nih biakhiahnak an tuahpi khawh lo i thil lian ngan deuh hna si ahcun US Supreme Court hna tiang chuah a hau te hnga maw ti kha tu dirhmun tiang ah cun a um ning cu si. Hi a fawinak cun atu result ah hin Biden nih a tei ti kha zakhat ah 90 cu kan zumh ko cang nain victory declaration ka tuah ngam si lo. A tuah ngam ve rih lo. Amah zong tuchun bia chim ko nain kan tei ti ding kan tei tiah phuan ding cu kan ra rih lo. Sinain kan tei lai tiah kan zumh tinak kha bia a chim. Le Trump zong nih concession a tuah ngam ve lo ka sung ti kha a chim lo. A ruang cu court ah a kalpi mi ha dih hlan lo cu Trump nih hin ka sung timi hi cu concede tuah duh dawh si lo caah cu hlan kha cu president teitu kha thei lo in um khawh um kho men mi kan si ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Atu i lawsuit khi va tuah selaw tabo cu pacei zung zong cu va kal selaw process hi a rau ngai ding phun a um tikah foi le bai in cozah a thlennak hi a ra kho ti lai maw ma process zeitluk dah rau rih hnga? Hi question kha chim awk cu har ngai. Vei zong ah campaign lio zong ah an biachimmi kha nan ngaih cun nan theih pah ko lai tiah ka ruah. Tu Democratic lei nih Trump an zumh lo ngainak cu election result hi a cohlang duh lai lo i power transition tuahnak duh loin pakhat khat reason a ruang a kawl lai buaibainak tuah ai tim te lai ti kha voi tampi an chimmi si. Khakha an rak chim cia. Le atu hi Trump nih thil a van si tak tikah hin court ah challenge a tuah tikah hin zeitluk in rang in dah court nih hin tu lai timi tu legal lei thampi si ca hi cu ka law lei ka bantuk lei expert kan si lo ca kan mah ruah dam cu te. I a rau zong rau kho mi sinain atu hi amah tukum chung ca ni January thla lei ah khan power transition va tuah ding ca si hnga la tu karlak chung ah zeitluk in dah kha process khi an kal men hnga ti kha chim har ngai cu si le umzia cu court nih atu i lawsuit an tuahmi an cohlang ma chuang lo hlang lo an reject lai maw an cohlan si ah tah zei bantuk investigation an tuah cu investigation tuah tikah thil dik lo an hmuh lo an hmuh si ahcun thil tampi zong um kho men sinain evidence ngai ngai zeihmanh um lem lo si ahcun atu i victory zong kha um kho men cun atu pakhat ai telmi cu recount an ti vote kha tu hi thong 20 hrawng lawng an tei million umnak ahcun thong 20 hrawng tei ka tam cu tam tam ngai ve asinain recount kha i rel ṭhan si ti zong kha an atu an nawl chih dingmi cu ai tel i hi hi an tuah dingmi nih hin vote zat hi result hi a thleng lai ma thleng lo ti hi cu keimah nih cun ka zum tuk lo. Asinain ka zummi cu thil illegal fraud kan ti a dik loin tuahmi pakhat khat a um sual an hmuh si ahcun cu nih cun bia cu a chim khawh men ko ti zong cu keimah ka hmuh ning cu si. Atu US i Republican le Democratic tiah state le state ah khin a sen le a sen le blue blue hi bantuk election boruak a rawh tlawmpal ah hin state pakhat le pakhat hi mah le ṭanmi cio um tikah nanmah chungah khin buaibainak a um khomi thil um maw? US Democratic le tang taktakmi state hi an tam ngai cu bantuk Democratic lei ti bantuk um ve tikah maw? America hi cu ram vawlei cungah ram ram ngan bik, ram ṭhawng bik, civilized taktak ram ruahmi si le te khi kum tampi democracy uknak in tampi a kal cangmi, phunghram fek tuk a neimi, mifim mithiam tam tuk a neimi, law and order ṭha tuk i a kilvengmi ram a si tikah a minung hrimhrim khi an ruahnak khi te an lungthin a pi tuk cang tuk i kha bantuk atu ah Trump le Biden zong hi campaign lio ah biatak tuk in an tong ko nain a dih tikah cun khakha lo te ko lai. Kum dang zong ah hin campaign lio ah cun personal attack zong hi tam ngai. pumpak in i ngaihthiam lo ding tiang kha tam ngai ko sihmanhsehlaw a dih tikah hin cun ṭha tein um ko. Atu na chimmi blue state le red state, state, state le state te hna i rem lonak le ernak um ti kha kha cu pakhat hmanh um lo. A thei hrim kan thei ti lo. A dih ah cun a dih ko. Cucu hika hin rampi civilized minung mu mipi cal an sinak pakhat vawleicung pi nih zohchun awk an tlaknak pakhat cu si ve. Kan i lawm. Atu i Donald Trump le Joe Biden an policy ah hin kanmah Kawlram caah a biapi in Kawlram democratic ah transition ṭha te kal khawhnak ding le kan refugee tiang in mu. Zei zei hi dah Joe Biden hi a tei ko cangmi dirhmun si ko nain khan zeidah a dannak te nang nih cuai na va kan thlai piak kho hnga maw? A biapi kanmah Chinmi caah maw? Hi kong hi kanmah Chinmi US ummi siseh ramdang zong nih biapi ngai i ruahmi a si ti cun indirect in thil tampi ai pehtlai khomi zong si. Pakhatnak ah chim bantukin Joe Biden a policy ai telmi cu immigration refugee kha a tlawm bik tingkhatnak tam ka lak lai ti kha si, ka luhter lai ti si. Kan theih bantukin Trump cu thong hlei nga lawng ka lak lai ti kha kum khat ah lak ka timh. Hihi refugee kong ah zakhat zakhat bak in a dannak si. Le a ṭhatnak um, a chiatnak um ve hnga. Refugee caah cun Biden ramdang in refugee kan luhnak ding caah cun Biden policy cu special si. I American hika um ve mi national security ramchung ummi ca kan him deuhnak ding le thil dangdang ruah ahcun Trump i a policy kha a duhmi tampi an um ve. Hika ramchung sinain refugee community mu u le nau tampi ramdang ah refugee harnak tong i ramdang ummi hna caah cun tu Biden kha tam deuh um. Cucaah cun Biden nih hin tingkhat le tingkhat reng lo a lak si ahcun tuahchunnak ah tua kanmah miphun chung ah Malaysia le India te hna ummi refugee hi zeimawzat cu luhnak lam zong um kho ṭhanmi si. Sinain cu cu hlan bantukin Obama le Bush te pawl chan bantukin torla cheng an dur ṭhan lai timi khi cu kan zum lo ah ṭha. A ruang vawleicung refugee million tam tuk an um. Kanmah nak har taktak a buai taktak mi tam tuk an um i cu hna pawl cu zuan hnawh ding tam tuk. Kannih hi refugee kan kan si ve ko nain mi kanmah a sining te chim ahcun ramdang hna refugee mi harsa taktak bantuk ralzaam cu kan si lo. Ralhrang kan si ve ko bu kan i dang ngai. Kan sining hi tampi thei kan ram sining tampi vawlei cung nan theih cang. Cucaah cun cu hlan bantukin refugee kan si pat tiah kanmah ta cu hlan bantukin CNF le CI, CHRO ti bantuk hna nih biatak tein kan hi Delhi le New Delhi, Malaysia hna ummi biatak tein an virhkhoih piak hna zung lei ah UN lei ah siseh hi ka American chung zong ah lobby an tuah piak hna lo ahcun Biden nih tingkhat ka lak a ti ruang Laimi kha tomtom kan lut lai tinak si hlei lo. A chim bantuk in vawlei cung ah refugee tam tuk a lut ding an um. Cun a bik in atu i Democratic nih Obama chan labang ahcun a lakmi Muslim deuh lawng tampi a lak. Kan nih khi camin te si. A tuan deuh ah khan a dih lai ah khan a lakmi hi Rohingya lawng te si. Kum dih lai khan cun Laimi kan tel tuk ti lo. Khakha a si caah hin Biden ruangah refugee kha tomtom kan lut ve lai timi kha cu ka zum tuk lo. Nain zeimawzat cu a awng deuh ko lai ti cu ka zum. Pahnihnak. Cun ramchung cozah le cozah kong ah cun na theih bantukin democratic hi foreign policy ah cun engagement deuh na hmang. Kan thim bantukin Obama chan hna kha amah pumpak hrimhrim Kawlram a rak lut i kata khan Aung San Suu Kyi ti hna zong khan ta khan Clinton chan hna ka te kata khan umi amah Clinton hna lamang kha cu rak ting selaw pehtlaihnak Kawlram he hin pehtlaihnak tha ngai nei ding can rak si. Sinain Trump a van tlin tikah zeimawzat rawk. Sinain Trump ruang theng lawng si loin Trump zong nih hin amah policy ruang theng ti si loin pakhatnak cu naite na Kawlram he pehtlaihnak tampi withdraw an tuahnak mu cu military to military ka bantuk a nak tete hna pehtlaihnak pawl kha zeimawzat withdraw an tuahnak a ruang cu Rohingya ralkap nih zeitindah an tuah to hna an treatment timi UN ICJ tiang mu International Court tiang kha tiang dirhmun kan phak tikah vawleicung pumpi nih an au tikah American nih kha ka tein au a vei ve. Kha tikah kha kha Kawlram nih hin human rights abuse a tuah genocide ti bantuk tiang kha a tuah ti bantuk an ruah ve caah atu kha bantuk in withdraw an tuahnak a ruang zong si a policy zong ah hin tlawmpal te ai dang deuh. Cucaah cun hi zawn ah hin cun Trump nak cun Biden a policy cu ai open deuh kho men ko ti cu keimah ka hmuh ning si. Kawlram he zong zeimawzat pehtlaihnak cu lam Ai ong deuh hnga maw ti cu zumhnak ka nei. Kan i lawm tuk. Ati atu i kanmah US chungah hin te kanmah Laimi Democratic le Republican in nan ruah ning zeidah aa dang ngaimi ngaimi um maw? Siloah Laimi zong hi phu khat deuh in nan kal thiam maw timi maw? Si si na bia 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 tha ngai si ma kha. Nizan i biaruahnak kan tuah zong ka keimah nih ka panelist pawl zong ka halmi hna si mu. Kan i dan kan i dang ko. Pakhatnak ah group group thum in ṭhen ka duh. Mino le upa mu. Kum sawm kum upa deuh paoh hi cu a tam deuh. Zakhat ah 90 nih hin cun Trump Democratic hi ṭan deuh an si. A ruang cu Democratic in theih bantukin Trump zong an ṭannak a ruang cu biaknak lei biatak tein a dirkamh E ti kha zum cun cun economic a bik in mu economic le ṭha i rian a tam tu hi rian te hna tam tuk ti kha kha tlangpi cu pahnih cu economic rian kong le kan biaknak lei biatak tein Khrihfa dirkamh ngam ti lei kha direct in khakha te kha an tuak khawhmi kha ruangah khan pakhatnak kum upa lei nih dirpi si. Sinain ngakchia deuh college maw high school hrawnghrang a tam deuh zakhat ah 90 hrawng nih hin cun Biden lei he an ṭang ve. Zeicahtiah cun kan fale hi atu ah college theng si loin ca zong a rel lomi politics zong ah he speed bantuk a ngai bal lo a thei bal lo zong nih hin direct bangin Trump is racist an ti ko. Trump cu miphun thleidak nei an ti colh. A ṭha lo an ti. Cucu zeitin dah an hmuhmi le theimi a cawnpiaktu nih khan an chim hna tinak a si ko. Sianginn te bantuk an cawnnak ah kum nga te college hna nih an huat ka cu theihthiam ngai si. Anmah tein caan rel tikah a ve khawh. Sinain ca a rel bak lo tang cheu, tang khat zong nih khan Trump is racist ti bak a si. Cu ka chim duhmi cu kan environment an tonlennak ah khan vawlei atu America ah hin media siseh university tha ti bantuk professional pawl hi liberal deuh lawng te leftist deuh an si tikah an idea kha liberal tuk lawng si kha nih khan tam tuk influence a tuah hna tikah khi kan biaknak ma dangdang kha muru tuk a ruat lo ni human rights lei deuh khi equality maw khi freedom kha kha biatak tein an thi an ron hna i kha bak kan nunpi le kan kan fa mino bo le upa kara kep ngan taktak a um le adang pakhat kan i dannak ri pakhat upa chung lila zong kan dan deuh mi cu tam deuh Biden le ṭanmi nih hin Malaysia le Delhi lei ah kan unau tam tuk an um caah pe refugee an luhnak ding zawn ruah si. Trump nih cun luhter lo cu te ti kha hiti an an ruah i a chan nih hma le bang le cun Trump a uarmi nih cun US ah kan phan pat cang i mah zawn ruat luang an si ti tiang zong kha an chim i khakha ai dawh lo ngai dawh cu upa pi zong nih a chimmi nu pastor tiang a chimmi nu A si lo khakha. Refugee kha a biapi tuk ve ko. Asinain American pumpi cu American cu vawleicung pumpi US lawng hmanh si lo vawleicung pumpi tiang policy a tuahmi si tikah kha refugee te Laimi refugee te luhnak menmen i ṭan ti kha cu khattelei kam ah cun a si ve ko bu ah mu kanmah zawn te ta dik ko nain a pumpi huap ahcun khakha dik lo. Delhi le Malaysia le refugee kan zawn ruah hna lo si lo i kanmah zawn ruah lawng lawng si fawn lo. Trump kan ṭanhnak kha mu. Sinain a zapi huap in a bik in biaknak lei hrimhrim ah Obama chan ah thil tam tuk biaknak lei ah thleng. Sianginn te hna ti bantuk federal public place ah Merry Christmas ti bantuk te hna maw thlacam te hna tiang kha hlan lio kum zan hi an rak hman cangmi kha cucu freely in zalong tein ai hmang kho ti lo. Holiday happy holiday ti hna seh. Le Trump hnu ah zalong ngai Merry Christmas ti te hna kha zei bantuk cozah sianginn zong ah i ti ngam seh. A on phone. Le kha bantuk te thil ai dan tikah khan a bik in kan pa le biaknak lei biapi deuh i a ruatmi nih hin cun khakha liberal lei zakhat ah zakhat a kal deuhnak a ruang kan i den deuhnak ruang. Atu hi thil umtuning ah cun Donald Trump nih khan biaceihzung ah hei chuahpi selaw palnak pakhat pahnih ummi ruangah khin zeidah a pipa in thlennak a chuak kho maw? Atu i Joe Biden nih a tei cang timi zong hi a rawk kho ṭhan maw? Zeidah thil cu evident ka si lai ti. Tahchunhnak ah vote an rel tahchunhnak pakhat ah example sawm u. Vote hna hi register tuahmi US ah hin cun vote ka thla lai tiah register tuah hmasa hau. November thla hna vai mu thla khat cu tin in mah i register tuahmi zat kha zet an si. Vote a ta takmi zet an si. Tahchunhnak ah vote ka thla lai timi kha zakhat si selaw vote a ta takmi kha 110 hna si sual selaw kha kha a dik ti lo. Si ahcun kha kha tampi investigate tuah hau cang hnga. Cun vote an thlakmi kha November ni thum hnu i a phanmi hna an relmi um maw? Ti bantuk te kha thil tampi um lai. Cun fraud, vote a tlami cabawm te an hlonhmi um maw? Pei ah ruah i bantuk in a dangdang in te kha bantuk kha um maw ti pawl kha evidence an kawl cem lai tiah ka zumh. Cun atu i kan chimmi vote rel lio ah observer a ngiatu um lo in an tuahmi kha zeiruang a si. Kha bantuk in tuah chung khan thil dik lo in vote rel lio ah mu kha kha veinak dik lo in tuahnak um lai maw ti kha an tuah lai. Evidence an hmuh sual i solid evidence ah hi hi cu veinak ti cun kha result kha ai thleng khomi si ko. Court nih cutiang tiang in hmuh khawh ahcun mu hei ti bia a si ahcun tinak. A thlen a thlen van ti tikah election van tuah ṭhan lai maw silo ah Ah tuah ṭhan ti cu kha kha state result kha state state result kha an hun hnga. Si kha kha an an vote kha phun dang zong in zeitin dah tuah ka thei nain kha kha cu vote kha a dik lo ca a dik ning in kal seh tinak ding kha si hnga i an vote man thlak ter ṭhan hna lai maw maw si lo zeitin dah vote kha kha tu kha cu ka hei thei kho ve ti lo mu. Atu Democratic hi van kai ṭhan selaw Obama lio khu cu zei kan ti lai Muslim he ram he pehtlaihnak zong kha ṭha ngai cu mu. I atu i Democratic hi van kai ṭhan selaw zeidah a biapi in thil aa thleng colh lai tiah na ruahmi zeidah um hnga? Ai thleng ding tuk timi hi campaign lio ahcun te an i au sek len ko nain Donald Trump bantukin an aumi hi a tuah taktakmi an tlawm tuk. American ah kum 20 kum cang President Bill Clinton, Bush, Obama tu Trump tiang kom i an chimmi campaign lio ka ngeih dih. An chimmi an tuah taktakmi hi 20% hmanh si lo. Tahchunhnak ah Obama zong siseh Bush lio zong ah immigration reform an ti. Illegal in ramchung ummi reform zeitindah kan tuah lai timi an au peng. Atu tiang tuah kho bal hlei lo. Tu Biden zong na tuah hlei lai lo. A ti sawh. I campaign lio an aumi hi sakhat ah pakul in tuah te hnga maw? Cucaah cun an tlin ah hin campaign lio cun ai thleng tuk kan ruah nain a taktak ah ai thlengmi kan hmuh i tlawmte kan theihmi khi kan nih Laimi ca lo bang ahcun tahchunhnak ah health health care te hna hi an au tuk biapi tuk kan ruah. Kan nih nih cun ho de an thlen le thlen lomi kan thei theng lem lo. Zapi zan nih cun mu an hei au len ko nak hin. Kei chim duhmi cu cu ngaingai in president thlen tikah hin ai dang mi khi a lang tuk lo. So ai dang ngaimi cu atu ka chimmi biaknak kong te hna mu. Cun abortion ti bantuk nu le nu neih khat te hna ṭhitumnak ti bantuk legal i court tiang hna ai dang mi kha tampi ca dang. I atu ah hin Biden nih a van thlen ṭhan dingmi cu atu i Paris Climate Agreement kha mu mah kha kha climate change lei Act Paris i min an thut mi pawl kha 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 an nunter ṭhan lai ka zumh. Trump nih kha kha withdraw tuah. Cun atu ah UNO te hna World Health Organization mu WHO te hna in withdraw tuahmi kha kha pial vialte kha pehtlaihnak an tuah ṭhan lai ka ruah. Trump nih zeicah cun an rian ṭuan ti lo tiah Trump nih hin tu hi fund zong kha zeimawzat a reh hna. Kha vialte kha Biden nih cun pehtlaihnak le vei kha tuah ṭhan a tim lai ka zumh. Cu pahnihnak biapi ngaimi cu Iran he deal an tuahmi kha atu i Iran atu Iran nuclear kong ah deal an rak tuahmi kha Trump nih withdraw tuah dih. Le hi hi zeitindah hi zong hi Obama hen rak tuahmi si hi zong hi a kalpi khawh ṭhanmi ti kha keimah ka hmuh ning a si. Kha pawl kha cun Tiluk nih hin an zum ngaimi cu Tiluk ah hin a fapa zong kha zeimawzat naite zong ah a email an hmuh i khi vei ah Tiluk nih an rak tuah ti si. Tiluk nih hin influence tuah ngai maw ti kha mi tampi an phanmi si. Cu zong cu Tiluk he hin zei bantuk dah an kal ti lai ti cu chim awk a har ngai. Siseh, US kong cu mah vial cu siselaw Kawlram lei ah tlawmpal te thimnak kong na hmuh ning si loin khan atu thimnak kong ah hin ramchung ramleng aa ṭhen thiam kan si lo i Kawlram kong ah hin tampi ramleng ummi kha interview ruah ning hmuh ning hal cio si. NLD ṭang na, CNLD ṭang na, Chiangkhai lei ṭang na. I ramleng lei nan influence kha a rak ngan ngaingai. I tangka chawva zong in a chung in rian an ṭuanmi tampi a um kan theih. I asinatein khatlei in kha bantuk ramchung minung nih hin ramleng lei nan aw an kan ngei tikah hin zeiti deuh in dah kan ngeih awk si timi lei tu in mu nangmah na hmuh ning te cun atu nai te red le blue na ti bantuk khan Republican lei kha upa nih an duh bantuk in khan mino nih Democratic lei an duh ti bantuk khan Kawlram lei zong hi mino nih hin CNLD lei an ṭang i upa lei nih cun NLD ti bantuk phun in a si dih lo nain kha bantuk tete khi um ve tikah khan ramleng lei mah cun NLD pawl an i zitnak Rengkun hrawng i kanmah Chin upa pawl nih NLD lei ti bantuk ma cu reng khi ramdang lei zong nih kha bantuk tete a ra um ma cun CNLD zong cu ṭhiamṭhiam si ve. Na hmuh ning te kha mah te kha van kan chim law ahcun nang lei siahermi na neih sual ahcun tu US kong na chimmi chungah a baumi sual le rak kan pe piak thi law ka duh. Ramchung election thimnak ding kong ah hin zei ruahnak mah le duh ning le hei ruah ning cio cu kan hei ngei ti ramleng kan um tikah hin kan voice kha cu zeihmanh santlai lo ti cu kan thei ko bu ah khatalei kam ah khi van i thlak tuk zong hi phurun cu kan phurung pah ve sinain kan ram si ve tikah kan chuahkehnak kan ram si tikah US hi kan kan ram ah kan ruat taktak lo cu. Kan ram hi kan um lo nain kan ram cu kan ram kha si ko. Kan lungthin nih a kaltak bal lo. I hi bantuk de bantuk issue paoh zong kan chim tikah khan ramchung zong nih hin zeimaw caan ah cun ramleng ummi nan van thlak ti kha an ti tik zong ah hin kan lungfak pah ve ziar. Zeicahtiah kan ram si, kan chuah zong kan ram si timi kha van chim ta ka duh. I kan i thlak zong kan i thlak ding si ko ti kha ka ruah pah ve. Sinain luan tuk le rei tuk i kan i thlak nak ding dik lo tuk kan i thlak mi kha cu an kan ti ding si ko ti kha cu ka pom ve. Le tutan kan ram thimnak kong ah hin uktu cu a biapi tuk i te ram pumpi huap in uktu cu a biapi tuk caah cu uktu hna lakah kha i a uktu minung kha an biapi. Cucaah cun hi minung kan i thim tikah hin Ahodah kan miphun aiawh in rian a ṭuan timi kan thimmi hna cu minung felfai te lung khi pumpak ṭannak sawhsawh le chungkhar ti bantuk pengtlang sawhsawhnak khin kan miphun tak caah ahodah a ṭuan kho taktak lai? A quality taktak zeidah a si? Zei bantuk character neimi dah a si mu? Hi cu kan zoh bak hau ti ka ruah ko. Tu hlan ah hin ka zohnak ah tu kan MP pawl chungah hin pumpak in ka chim lo mu zaran in mu. Kan i thimmi tete hi atu tiangah a chung an ṭuanmi kan hmuh khawh lomi tampi cu um lai nain tu i kan kuzale hna nih an ṭuanmi hi kan thei lo tuk bak si. Zeimawzat te sianginn sak ding hlei lam cawhnak ding kan hal vanlawng cawhnak ding kan hal ti bantuk zong cu a tampi ko men lai. Asinain kan issue taktak ah min hngal ngai in zeidah an chuahpi timi hi kanmah le ramleng nih kan theih khawh lo zong si men lai. Kan duh ning ah kan duh ning tluk in rian an ṭuan lo hlah maw ti kha kan ruat. I cucu kan ram uknak system zong nih a va neih lai bu ah hin kan ram atu i uknak tang nih a onmi chungte ṭuan khawh dingmi rian tampi hi ai ṭuan rua lo hlah maw ai ṭuan lomi tam tuk um ko ti kha keimah ka hmuh ning si. Cucaah cun atu kan thim tikah hin pakhatnak ah minung kan quality cu kan zoh bak hau. Kan dingfel maw? Kan ram le kan miphun ca kha first priority kan chia maw? Kan dir ngam kan ralṭha ngam maw? Kan ve kan kan duh lonak ah kan ram cu kalnak kong siseh cu kan kan dir ngam tak lai maw? Pakhat khat a khun i duh ruangah cunglei nawlngeihnak kha yes kan ti peng sawh lai maw? Kha bantuk minung kha kan thim awk a hla rua lo ti ka ruah. Le kha bantuk te kha atu tan ah hin cun atu kan uknak hi system hi thim awk kan nei tuk lo caah te atu thimnak ah hin party national level ah cun NLD le USDP lawng cu an va si ko i atu ah tlangcung party tete a dang te ma le state cio ah party cu an hei hna i a party kong i van chim zong hi khatlei kam ah cun ramleng i van chim zong cu a lungtling lomi duh lomi tam ngai lo bu ah hin generally chim kan duh si ahcun atu kan ram sining ahcun ram pumpi ahcun NLD kha keimah ka hmuh ning ahcun a tin zong an ting rih lai ti ka ruah i an tlin zong hau ti kha ka hmuh ning si kan ram pumpi caah cucu keimah ka hmuh si tutan ah hin cu hlan bantukin teinak an hmu lo men lai nain tutan ah hin cun an tling ṭhiamṭhiam rih anmah nih hin president cu an thim khawh ṭhiamṭhiam rih ko lai ti kha ka zumh. Le kan kan ṭuanter hna ding zong a si ko ti ka ruah. Asina belte in NLD nih hin tu a luancia kum li chung i an kal ning i an kal ṭhan belte in cun tlangcungmi hi tampi kan an karlak ah hin hinak hin fak hin i ṭhennak, i zumlonak le i komlonak a chuak kho men. Hmailei ahcun thil tampi NLD zong han thazaang dernak si kho men ti cu keimah nih cun ka zumh. Le a si khawh lengmang keimah ka duh ning ahcun tuan deuh cawk ca ka rak ṭial bal. Kawlram ah tu system ah hin cun NLD an cak ṭhiamṭhiam ko lai i Pine cio tu ah hin cun coalition phun deuh te cawh deuh in kan um hna ti ka duh ngai. Central cu anmah cozah cozah an ser ṭhiamṭhiam ko lai. Hi a chung ah hin party dang zong tampi tel hna seh check and balance um deuh seh. Cozah pakhat ah party pakhat lawng kan si cun dinfelnak a tlawm, transparency um kho lo. Opposition an ṭhawnnak paoh ah democracy ram ah cun cu cozah can ṭhawng. An ralring, an dingfel deuh. Khakha vawleicungpi uknak tampi kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun kan Chin pine hluttaw zong ah hin keimah ka duhnak ahcun center ah NLD NLD si ko lai i hi cozah an ser tik a sertu an ṭhim si ko lai caah hi a chungah hin a si khawh ahcun kanmah Chin pine hluttaw ah thim dingmi mifel tete thim hna hi hna nih hin kan ram an hmunkhat te ṭuan ṭi hna selaw thil tampi dinfelnak um ngam lai i khi cunglei nih nawl peknak lawng si loin hi zong ah hin check and balance um kho deuh lai ti kha keimah ka hmuh ning si. Le ka hei lu ding cu a tlangpi hin party pakhat bak nih tei dih ti khi ka duh theng lem lo. A si khawh lo bang ahcun NLD le Taita party CNLD bantuk te hna hi cun hmunkhat hmanh ah ṭha tein na bia rawh i kha pine ah kan nih kan ṭuan lai nan nih ti bantuk in ti hmanh khi ṭha tein i tuak kho hna selaw um kho hna ti ka duh. Sinain atu ding ah hin cun NLD nih hin tlangcung party maw a herh lo bantuk dirhmun um tikah tlangcung party chenkhat nih hin hopo nih politic ah cun nawlngeihnak power duh cio si tikah kha bantuk duh ruangah an duh lo bu hna in USDP le ralkap hi hna ma an ṭang deuh sual lai ma ti hmanh khi phan um mi si. Cucaah cun NLD hi a ngai tak cun tlangcung party he ṭuan kho deuh dingmi an si ko peng bu ah democracy federal te hna zong a duh deuhmi si ti a ruahmi an si phunghram rem zong a duh takmi ka si ti an ruah si caah cu bantuk an ruah si ahcun tlangcung party hna hin zeitluk neih in dah kan ṭuan khawh lai timi hi cu an ruah deuh hrimhrim hau timi hi cu keimah nih cun ka hmuhmi si ka zumh ning ah mu si kho sel ti ka duh ngaimi. US lei kong ah khan na chim hrelhmi um sual maw? A donghnak ah na van kan chim piak ṭhan ko hnga maw? Uh, si US lei kong hi vei ah pakhat te mu chim ka ti ahcun atu hi uh, kan phan ngaimi cu nizan ah khan zan tim tiang result kan rel an rel ah khan Trump nih a van tei ngai tiang ah khan khuazei maw zet ahcun uh, atu i Trump a duh lo tu te Biden supporter kan ti lai cu khana pawl kha minung tam ngai meithal he lam lam ah ai chok vak min tam ngai cang ti si. Le election hlan khan khua tampi cu an dawr he vampang he vam an chon i ralrin ah dawr te han khar. Ka hei chim duhmi cu aho te poah ah hin atu hi kha bantuk unrest an ti buaibainak te kha a chuak sual lai ma ti hi phan ngai um i tu Trump a sung pek si ah Trump a sung zong ah Trump a ṭantu pawl nih hin anmah atu i khatalei kam bantuk khan thinhang in um kho ve ṭhiamṭhiam mi si kap hnih um kho mi si. Cucaah cun tu hi tu hi result an phuan lo caah zeihmanh hi thawngpang a leng rih lo si. Result phuan te hna khin i el ngai bu i cu kalh bu le lungting lo ngai bu hna in result hi a um sual ahcun cu bantuk cu a chuak sual te hnga maw ti hi ka phang ngai le kha bantuk a bik in atu hi Democratic nih an hruainak state deuh pawl hi buainak vai tam deuh ngai. Le kanmah Laimi zong kan umnak tete ah hin atu lio election result hngah lio le vei lio hrawng hi cu kanmah kan umnak khua cio kan tlonlennak kan chuahvahnak hin i ralrin ngai hau. Cun tahchunhnak ah Trump hi sung sual selaw Trump supporter pawl ti nun ngai dak dingmi cu Asian lei ti bantuk immigrant mipem deuh pawl hi vei ah democratic lei an ṭanh ti hi a tlangpi in zumh a si. A ṭanhmi zong a si caah ka thinhang in motor cung in khi sniper ti bantuk meithal kah te hna kha hmang ngaimi a si. Cucaah cun hi bantuk tete hna zong hi kan chuah luhnak khuachung kan kalnak a siseh atu tukum chung kan ti lai cu result ṭha tein hi bantuk in cozah nih a vei dah hlan chung cu ralrin ngai in kan chuah luh le kan ton len a hau kan ralrin pah hau ngai ti kha kanmah Chinmi mu a bik in US ummi hna hi ralrin ngai deuh in kan um hau ti kha keimah ka ruahmi si. Cute cu ka van chim duh ta mu. Kan i lawm tuk hringhran. Atu i US lei dan dirhmun fiang cek in na van kan chim cu ralrin awk hermi zong kha na van kan chim chih caah tu bantuk caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Siseh mu. Okay kha. Si online zong in tampi nih rak kan zoh kan i lawm i kan chim kan palmi pakhat um sual ah rak kan ngaithiam u. Emi cu Salai Bawi Uk Thang le Chinland Post in ka si tiah tu Kawlram lei zinglei kan ruahnak hi bantuk in kan van ngol. Kan i lawm tuk. Okay. Siseh lo kha kan lawm kan zohtu nan dihlak. Bye bye.